Koma hi kan kipapi uvin kan kithangvah uve. Ahinla, inlanga ikhankho toh vele uvan, ichan ham khat a chu ilang hi eima kigelna pa hatah mai dingin jong kaginchan. Chun, ahile hitobang, malai ipi le ipu te nikho khankho thusim chu hoilam gei hitam? U Galngam thusim iheuvin, adoi um chu tui in alhoh e, iti. Galngam doi um tui in alhoh manga, Galngam adoi um talouva, angailut a khuptin jong kihuhdoh jou talouva um tabanga, eiho khankho jong hi tui in eilhoh mang piu tam ti hi question ahi. Ahile, abana hung che kit le hen, tulai inampiu khankho thusim hi ipi ti hitam, Pu Benglam thinglham na. Pu Benglam thusim jong iheuvin, Pu Benglam in thing alham in, thingphung hiti le abahlang, abahlang aphu lha ding le chu ama touvin asat le ti chu ngol dan dan chu na. Ahile tuni khoa jong Kol gamsung veu te, phai gamsung veu te, inam dinmun u khu veleu hen, thingbah itouna mun kilham tabang. Ahile Malaysia jong ichom hilou ngai te. Nam khat, Kol langa dinga jong population a sim dia, thadou Kuki speaking a, ahung pen pen te jong kimai te chu. Aum sunsun hoi kipumkhat nan nang ila hoi a hoi ding. Kipumkhat louva pan ilah te ho hi thingbah kisat tabang. Ama lama hina ding kilham tabang khat chun kangaito e. Hijeh chun hitabang dinmun a i um te ho hi lunggil in ngaito te. Tat lhama kiti jiuvin ipu te, tat kiti thei khat aum e. Sangpi tah a ga a, ahung mina hi ding, mat da ding, ne ding jong um talou. Hiche tabanga chu eiho inam u jong hi hitabanga hi um ihiu tam ti hi kalunggil in kangaito na hile. Hiche jeh chun hitabang hita jongle hin, nachang lai iheuvin na. Mot phung khu, mun deh khu tabanga um ji. Ahinla alai a khu nge deh deh um e. Hiche khu hung dondoh kit dia thingphung mot phung hoitah dan kit dia chu, nachang lai don bangin ti chu kahin sah hon ding. Wow, mai sa lui la. Na le na. Hola, ta kilo na. Sige pa, wo chali wo. Damna pom lou te, sopite ho. Malai pi le pu te lungkul thusim ho, hoilang geiya hitai mo. Mun dang doi um tuin alhoh mang banga, i khankho lhoh mang a um hita. Achang lai don bang hung don kit o, malai thangsa adai nei poi, kilungtona kol hi hung sol hite o, chomang Pathen loupina ding. Achang lai don bang hung don kit o, malai thangsa adai nei poi, kilungtona kol hi hung sol hite o, chomang Pathen loupina ding. Malaysia jong eimi chate ho avel a, nachang lai banga dondoh a, nop didi a hinkho hin mang dingin ka hin vailhah nom in, ngehna sangpen jong kahin nei u ahi. Chun eiho inam sung u veleu hen, kipumkhat theilou a i um hi ana kiphun ahin. Hichun Bangalore a Bible kana sim lai 2002 kum chun, hiti lou le hiti diu ham, hiti jeh uva hiti ahi ti chu kana sim in, tuchan in inam sung uva thil khat aum teng le hiche la khu ahung kilha jiji. Hichun tuni hiche la vang chu sapong kati. Eiho jong hi, hiti pe uva le hiti ti diu ahi. Hiti jeh uva hiti diu ahi na. Tun jong chan ko phatah tah in eiho UN langa kona, Pu PSC, Pu Seilen in, lai nei lam te ho vang chun, chula kon hin, genthei tah hung lhung ho chu, brighter future, States a lenglut ding, Australia lenglut na ding, ti ho lampi in nei tauvin. Ahile, Bangalore thinglhang tho te chun, tuni hin i kitadong kit ta mai thei chu. Hilai kona aban tampi che ding ho chu, chanvo hung hoi jeh a lamkai kichu lamkai thanop mana, amalam kitat dinga tua genthei a, tangdan in achung ti jong um mai thei ding kaginchat, tuna um tah thusim hung mai thei ding ahi. Hiche chu idei pouvin, hijeh chun chulai muna jong, lomcha jo langa jong kasei ta. Polam sunga dinga jong, alhom pen te ahi. Alhom pen te chu ipi ngaito le, ipumkhom chu hila chu aban ban a chal ham. Ana phutdoh ho chun tunin, hilai mun hi hung ham nang hi, eihung veu le, akipah mong mong na diuvem ti hi question a. Henge mihem ei vela ko poi, ahinla, kasei nom pen chu, Pathen in jong kipumkhat adei in ahi. Asesa semtoh ding chu Pathen dei ahi. Akikhensa, Pathen in Eden hon a kona seingailou jeh a daldoh sa teni jong chu alungset in, hijeh chun achapa ahin sol in Calvary Cross a chamna hung sem in. Ahile hiche thoudoh Pakai Jesu chun adalhah ding konin vana Pa koma jong, eini pumkhat ahi banga amaho jong pumkhat ahina diuvin hongin ati chu. Ahile Christa nungjui kahi e, ti bangja chom chom in ti pumkhat asem ahi ti le kihe a. Ahivanga chun a, kikhantel nop kei kei kiti hi, kikhantelna hi Satan natohna ahi. Hijeh chun, kipumkhatna dei ho chu Pathen cha hin kikhantelna dinga lunggel, ama phatchomna dinga mi tampi convince a, manipulate bol a, hitobang hinkho mang ho chu Pathen dei ahipoi ti Bible a konin hangsan tah in asei nom. Hijeh chun kipumkhatna ding hi Pathen adei in, tunin hiche lai muna hung kal, hung kai ho hin, chule hung kai lou hijongle, Malaysia kal kal ahipoi, mun tina eimi chate ho kipumkhat tah a pan ilah diu pa hi Pathen cha hina kilahdohna khat ahin, chujongle tahsa lama jong ikipunkhom ding le kihatchet ahi. Hichu ihatmo le kama tal tal a ium a le, hoilanga chu bami kipha jou ding ham? Hijeh chun tuni hin eiho hilai muna KWS Malaysia te Pathen manchah pha agent hoitah hi dingin Pakai min in kan tem nom uvin. I khantouna a ana potdoh tasa ho jong i hetthem sah uva, ngailutna jal a kouna on nei ma chu i kou jing uva, amahon jong khatvei teng le, o, hitia i kikhantou u hi hatna asoh pon, Pathen cha hina jong, Pathen thu toh jong akitup poi, ti ageldoh theina diuvin taona nasatah a pan i la uva, taona gal i sah diuvin kan tem nom e. Hijeh chun Bible College a ka um lai in, hung un sopite ho, kipumkhat tau hite ti chu kahin sah ding in, hiche lou teng le chun, aba, tampi i nga nom, i nga lal jing u ti tante. Kala di chu na. Nupa jaila, nupa jaila, chilang chu kahin sah hon ding ahin, Pathen lungset chun la tampi kisem in, nupa hina a Pathen vahchoi khomna la jong chompi kisem in, chapang ho sin a kihi jeh in, chapang ho tilkhouna dinga la jong achompi kijih in, nam langa te hita Pathen angsunga kilhamdohna la, lichi chom chom, genre chom tina English a, abih chom chom tampi kisem in, hijeh chun chol a khat. Tunia jong hi, kei chun Pathen thu lam jong, share i potna ho jong kisei in tin, la li ham khat kisei le, tia chu kana kigel hon, kihung lhun le, hitabanga Pathen vahchoi le sah khomna lam ding, ko ko lam phat chun keini jong. Mi thu thu a kimai ta, ya chu thu thu thu. Kati hon a, na ho pun pun a hi. Kan la hon a hi. Malaysia kahung lhun le pate hi kei tabang thim achompi kamu. Kei tabang ti chu aji u toh sot thim ti na. Chate sinna nasatah a vet hitabang chu achompi kamu in. Naosen sinna lampang a chun kithopina ima pe jou hih jongle, aneo a pat a lasa thim khat ahi jeh chun ken jong, kei hile lasa thim lou, lasa thanom, vangam a dinga lasa dia kigong ho lah a pang kahi. Amen. Ajih pa hi Pathen in talent khat eipe. Thu chunga jong hi ka um sung seh seh a Malaysia dinga la alhom pen a mi hi kagel chaisa ahi. Wow. Chu eiho a dinga kitilkhouna thei ding le lhagao lama hatbena thei ding la ho bang hi. Ahilou le koi la ham khat tou chu kangai ahi. Acham lou hi la. Ala kai dungjui khun thuchang hiche le pha inte ti khat u. Pathen a kona thilpeh khat kachang e. La jalang kasem doh tan. Ol langa sopite ho music lunglut le music them ho banga hi. Music jil jong kahi lou. Music chord ho jong asuhsah jong hebehseh lou. Timing jong them lou. Ahivanga chu kathei kham kham a chu key ho kasuh tua le. Tua la ho jong chu kei le kei compose na na kit na. Hiche chu hin. Do re mi fa jong hechom lou, staff notation hechom lou, kimkhat loi chun, hiche imacha helou ho, la sem ho jong, sah ho jong bol lou, ti hi, tia, kiletsah tah ham loi jong um jin. Pathen in mi aman nom phat le, imalou hin be ho jong amangchan, albai ho jong, mitcho ho jong, chule sangan ho geiya jong Pathen in amanchah e ti. La lam khat a keima testimony khat chu aumin, le chun, tuhin, kipumkhatna ding la,